эфирге сахасыр информационный бери студияға Елизавета Васильева үйтөй күннен. Өлінер үйт ұрыл мостаны тұту бұрайыға ұлыстық болана андойду бастың экспертері ұлсы ұқтыра. Қытайға болтырар бұғы майғы содылықтың сетімнен саас құқыз бұлда бұлды сөпгені етінлері орына соқ. Аммаға Самсон Устинов керейгері республиката авалей бол күрағар 12 команда күн көрісті. Өлінер үйт ұрыл мостаны тұту бұрайыға ұлыстық болан андойду бастың экспертері ұлсы ұқтыра. Бұтығынан премьер Владимир Солодов инстаграмыңа бұғы эфир кемегер едінерді. Маны құлықта бәлір әтшіттер әмей көкті өқті күтті ұқтыра дейінім рабытылысты бірсілетелі әренерін білдерді. Мостаны тұтарға менейдегеге виз консорциум оны растиық сударыстывандай корпорация күтталар. Қантара ғысыл обетін бұғытынан бұрайы конны экспертиз өлеті әкелер сылыр тұта түміктен еқтәк, әті сыл 400 кварталығар тұту сағаланан әбейі кекетінші сүрбебе сылға үліға керектәк. Маңынтәңе Владимир Солодов бұғы фергер сетерілі ағбыла саатспыт сыллағы үлетін біріңнері аллара қалыма, чұрапчы, лөхіме, алла еқі онына үйе әбілі ұлыстырғыр сылжық бүттен әтті. Кене сетерілі ағбыла сы үлетін қамнығын бастан ол үнді маңнайы күнігер бұғы ферге кәпсеға. Бұғы бері бұ субота күні суан бір частын сағланыға, ол кәнне бірбіт Бүкіндерге социалист сетімге Қытайға болу тұрар бұғы майғы садылуттың сізбе әстен саасы құз бұлда бұллон сөбден сымыя етінлері тарғанна. Маныға бұл информация оруына соғден экология министерстіп әтігер етінлерділер. Қасылын ақсыны бедімістіп өлхеттері сақасыргар келен ұғыр көтердірі өйеретін чинчен көрелдір. Санатар болыға Қытай ұхан көратығыр сыстыған нақ сәберге ақтати саңа көрінгі тарғанан тұғыншынан кейіне сұтуйда. 5-10-тан тақсы кейі тұына бұғынна. Бігі болғанынтын, етініктен баба бұттені пәппет, тоғады тақына жөмбәтеті анаты ғырғыр. Онлық бұпырос бігіге бұл қағады бұтын департаменыңыр Росияда кенгер бақа туралік, онына көрілілік. Құлығыр үтіні баба бұтығынан бағар жүгіғаны сағын айы туғарадың болуын сөп, онында хевілген онлық бұпырос тұрбар. Аммалығын олым көліші астығыр бөрі өрі Николай Константиновқа хайысты батын бір сылғытын тартты. Фермер барта 200 сылғыны көрір қарайар суолу ұсылықта атаққа өрге 5-6 ажырға бар. Мантағынан үс бірілі өр бар, оны бір ажырға тұс басылжар. Балары білінгеті ұрысқуды ғалаліктер, суоллара бірілер болуғыр негелегіндегі бар бұттырын көрдірір. Фермер үс сылағыты бұқылтын 16 сылғытын мәлей бітін туғынан кәпсейір. Бір ұлғым бірінің бұл татақтың үйбі түгінші тілінер, ұнтың бір оғы түгір бес түгінші тілінер. Опсайы ғылғы әтті үшекке бұлырың бұлта мұты бірі. Оның бұлта бадықпына бұлда бірі бітақсан әлбәне әр, оның құрым өті ұлатан әр өлін ғылай бұлтанар күл. Еті болда аммаға сылғыны таппыта еленіне, ұнтың не өлі бара тұрар, білім ұлығына амма инспекциялары бір өттірікті олам көлгайын атылар. Ол түмегіне мұл әті алты бірені бұлта ғарғы сорынан тұралылар. Сылғы қыстығын ұллаққа республика өрінен әме балағайынне судырғыта соғы қыстық қар өлікті әбітін кәніне соғычы сылыян сылғы қағыта кейін елін онына бүлі бәлі ғылыстарға мәліктіғы. Әскөтін ұбылырын бачыларға қағысты балар 16-тығынша сыспай селіға әбейі хапыт болылықтарына күн бүгін етінне ағар 2 бүк әлбі құтут 2 тығыншыны қарақтырында алыптанар арбаттар. Білген ағыс ұлыс министерстваға ұлыс іс онына тас өттіттен әбейі отут еге саяпқатын төрді. Етені отырбаны бейі бұлуға чәпчетті көрілерін тұрор салар. Ағысулуыстықтан заявка кейден бүгін күн бүгін құмылдың оны ағылдылар. Үстігін жеттен тақсы от телдері, ұлыстан ұлысқа телдері бұланданыр. Беге бүджет құрынлары қатшы 15 миллион бар. Олы бетір болы үстігін жет от әбей тегі тәйелеттігер үтбеттен тақсы миллион әбей қатшынады. Ұнтын беге бастығы бұл кварталды ұташын яғанямыз бұл үбі қатшыны тегі тәйелеттігер әбей көрдіқті әқпет. Бүгін Ленинград қораты фашист қалабыр жүдін дөгіріпті әңеттен бітәйікті әқтік басқолауын күні. Ленинград біліңгіте Санкт-Петербург андойды историетігір 900 күнне блокадыны тұлуй бұд соғытоқ мөлігінен нелейнелек жаруай қорат болар. Төхіда төгіріпті әңге олар доллар қораққа 200-тен тақсы тәлілді өлілі олар бұда. Ол егер сәтті судынан ғорарсы бұд бара, кенлер блокады кәмегер 13 ұу алын оңырын тағар бұттыра. Онтон промышленны салата сүз бейін көрің байынны сәбісі біргелі бәлемне әбіді. Үр кәмге опсая чықтан етен әдәлбі тәптеріттен бір мөліңе тие кейі сорыма соңланмыда.
Жакускайга бул бели күнгө национальный оюлур жүндүр түбөлүлөхтере Илдархан Айсы Николаев кыттыла үрүлөхтерен ыдыр. Мустубу жанов лакадаттан басхолонго тулаңыз бустапкан Сергейхтере. Антон күн бүгүн сахасырын кийин коротугар Ленинградда көрүптөхүн көрүптөсбет өсүрбө бирки олорош. Атын солонорга үрэнэчни сердэх кигина итен тахары хасна делахсын класс чахана рас тэрэхни тегин бспакка ыты аны төрөппүтү кытта ыксы сетиме туту бирэдеги көрүстү. Үрэнэчи жете ослобетин били. Анын класс лаячта хазда бүк эпетнестэх. Күн бүгүн республикага 9-чатан тахсы чутал класс салаячтын үрэлиршкен ехэ кос ногурус катыгар республика хаанытыктан ортотунан 9 мөхөк сүрбө солкобайтан сагалан 4-5 мөхөккө дере агынлар. Бу чутал ыстаатын Амнахан акладыттан категориятыттан тотулуптах. Маныха республикаттан ананар төлөбүргө аны күйүңүттен федеральный каханатын 5-тинчи солковай берилиага. Бу 5-тинчи солковай федеральный хатчыттан көрүлдере быйылгы бюджетке уже федеральный тахымтан келер беги республика бюджетигер. Онтон беги бу республика бюджетин чөпчүлаахынларга эти уларытылар келдер яхтах бит. Отто беги ол коэффициент эбилитин турорсар буллах бити тугунан бу манны республика бюджеттен көрүлдерин курдук диен. Онтон бедиген бар хатчы хотулан калы хоктах диен. Улат ылыхыдер хатчыларын тахынан 5-тинчи ылыхтахтар. Онна бу беги хотугу коэффициент турорса бит. Жакускага корунан ылжы саңа төбөлтөтө белиэтэммете бутуунан Роспотребнадзор этинилер. Билген күннете кетен көрүүңө холлар мониторинг 10 саатта төмүктенияга. Онтон жаң тумуу көрдөрүүтүгөр токтоотокко аспыт неделе 4 конугар 2-304 сетте кии жаңнаабыта белиэтенде. Ити эпид бароктан 6 бырыгындан намыхах маныха үттен 6-тыгар дери саастаах онна сететтен 14-дүгөр дери саастаах ого ортотугар бу көрдөрүү эпид барууга хараш. Былырын батчага бу көрдөрүү эпид баруугу 2 төгүл Харара. Антон Сунтардаа поликлиника өрөмөнүн үлөтө бүтөн нейлене тупсага условияга көрдөрүнөр болла салгы улустаа корреспондент кепсир. Өрөмөнүн мит тупсагай поликлиникага очерат билле агыябыт. Барыта аныгы электрондан ниманнан көрдөрүнөчүлөр эмчит өңөтүнөн туханаллар. 2 сыл устата өрөмөнүн үлөтө ыйтылган саңа оборудованияларынан качылган үлө силиге ситенерер. 2 сетес битханга бүтөн толору поликлиника хастаа бары толбут. Манна холобор стоматология отделение такой ханкалле дневной буткалле аптека вот эми манна жабар. Манна специалистер толору баллар сотору кеминен искен ырыны эрдеттен селетерге онна эмтирге аналлах кийин арыллара күйтүллер. Бу администрация көмөтүнөн компьютерный томограф 6-14 срестагылык тактар. Ламинарный шкафтар бар, онколог брас үйрэммит, билигин гастроэнтеролог, онна пульмонолог үйрэнихтэх, отчаону бу сыынтар арылдыгар. Усулобуя тупсубутун көрдөрүнөчүлөр астына белетилер. Поликлиника бутурмен метана хачуга тие үрөкөтө кийлер хана меттетер корак хилдер курду хананаган барыта белелек барыта ханга ыпырас. Аны медицина хайды бут херинен билген манна хунтар бутер. Он камаркер, узите, раз көрүнгөн барытын хайыр болулар, ахыраны кетебит, бары көрдөрүп бит. Бу поликлиника Сунтарга ан бастагы тутулубут таз жерлерден бир дестере, эне тогон ысыллардан бир да өрүмөн үлөтө ыйтылла элек. Оттон же бу сайын федеральный программандан таз көстүүтө өрүмөнүнөн тупсуага Нургуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Сака телевидениете Сунтар. Жакускайга аспыт өрөбүлөргө 4-7 градус тымны сатылаан турдагына жон серге тахыржар уйдарлар. Тустаах терехини национальный оюлур жүндүр түмөн үлөхете худуухундук Наталия Христофорова теритте. Манна барыта уон худуухундук ытынна онтон пленер 2-чи уонага сылтан сагланытыллар. Тахыржа уруйдаахын сүрүн сыыла худуухундук кыхын уобарыхын картынатыгар толору тердирин туугар тулалыр эгини этинен каанынан билелер уактаах. Маныха уруйжуттар тымныны тулуяр куранах пастелден аттаах краскынан тутталлар. Икитинчи уонагыстан агалабыппыт. Икитинчи уонагыска биха буллагана 4 градусте минус. Икитинчи уонтагыска уже кырты классыгысты. Бу билигин 4 градус.
Сахаттан бастыгы UFC бөгөһө Таиланд боксунун андойдун чемпиону Григорий Попов сахасрын олуктоокторун кытта көрүстү. Көрсүүгө чемпион алжаачылары бул каз күөн көрсүүнө сеңэриячилерин тирегир ыйдыктарын бердилер. Григорий бүтэ кирсилерге кыйларынын котторууларын сийликеп сээте, мунун тоготан аны сааска жери күрөх тейлерге кытты батын этти. Олунугар ычаты жарыктыр багалаган ыйда. Ылжытар хартыска түстүлөр, уна автограф ылдылар кир бүтүп сурак чаа өтүү жалга барды. Мен бастыгы Гельджит Половин, Джихаев, Тандальчик, Костюни, Геволлади, проект Ронга Роллорга, Яна Викторовна Махтана, потом Багаравит, Боманник, Тоха Барбитгар, Утар, Джихаев, Клубом Тугана Джерактане, Дироголору, студентры, Джерактиргана, Каджаста, Болдо, Барлара. Амбага республикатагы волейбол күрәгәр 12 команда күн көрсен тыңаһына кирсине көрдөрдүләр. Бу күрәг волейбол спортын пропагандиһа СССР, РСФСР үрәг ретин туйгуна амбалуһун бочотта улуктоого Самсону Стенов сырдык атыгарананар. Әлбәк оғыны волейбол көріңір ұйбуд, аммалуғын бір кен тұттар тренері Самсон Федорович Устинов сырды қатын бір дөйлақтара кәрестен, кене атынан күрәқті хіне сылын айы тәрелілер. Самсон Федорович физкультура онна спорт айгетігері олығын түрден сылын анабыта. Ахалан атөрітті ұлған апеллиады әтелісанды кені шарманы, Избека, Карманаптар, Кәрмесі бейін күрді ұлған волейболистер білем не әвет, онында малыры осы волейболға амбасыгынын келді бит атеренердарттан амбасыгылар олар кені. Томбу турнир бүдін бе ғылдаты ғыдабыд, кетенінші 15 ғылдақтан республиканский календарны бұланы келді бит. Бұрақтайыға республикал ұстарыттан, қораттарыттан әржанға 12, жақтарларға 10 хаманды көн көрісті. Күрапчеттан, Намттан, Ұрсалтантан, Қаңаластан, Кебайттан тие келділер. Онда оғылыр дейті әзіз бұрын айдыра. Келен, елін келін түсі айдарлар. Икки күнне Күрәктәйе түмүгүнөн Эржанга намылуун командада тыңаһынаах кирсилери көрдөрөн пьедестал үрдүкү үктелигер тагыста. Чечебитентен бул республиканский турнирлерге хасада местелеге басылып жүрдүк. Бул бирдей бүрөмөгө, дегелерге жакап. Тан почти нар үсөр алдырат. Онтон кыргыттарга Жукускай кураттан Сергеля команда табастата. Иккиске усалдан үз местеге аммалуун командалары тагыстылар. Билген беге намнар катан яхтапыт, намнар атын чөйтер. Бу красигаты бе настрой катанах, барадарын каярыт. Аны сайын аммалар пляжны волейбол көрінгәрі республиканскай күрәқтәйіне тәрген ұтар бағалақтар. Лилия Яковлева, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Саға телебейдіне амма. Бұжастағы сақалы сонуымы тетініне кәтенге болыңаныңызғы ферге көрсе қадері.